Keunikan utama air terjun di Madura ini terletak pada muaranya yang tidak jatuh ke sungai atau kolam, melainkan langsung terjun bebas ke perairan laut lepas. Terletak tepat di bibir pantai, pertemuan air tawar yang jatuh dari tebing dengan deburan ombak air asin menciptakan pemandangan dramatis yang sangat jarang terjadi. Terjunnya air tawar ke samudera ini menciptakan ekosistem muara unik yang menjadi tempat berkumpulnya berbagai jenis ikan kecil.